Litum berta ki piatum nili nang litum manconing risi nang litum bang lo nang litum pancuro lo election dat pen press atu malong nili lam ning je pin lang pini kan ning je ke la pohelo election ahut nili tum pan rat tong ni tum panang perem lo ne mate BJP ba ko manne RSS atum tong voting machine bang tempering dat lo ne mane ko tempering ko lote pahe no dat lo ne pilone ni tum pu pedet ko non pu tek dat lo chini dat ko non man ke bang mo phi ke klang yi ke ma lai hui sita non neli phan ninje tu pu neli party atum ajaha atum nang pu olo ki pu nang ninje tu pu na pu ye ninje serak non na pen ninje tu pu na pu abang ke election ke rem ke la Congress tu men ke celang apot ba akapre ka party tu men ke celang Congress chot kalilo la opposition party tu apan ka celang pen apot lo pusi nili panang pulo la si opposition party tu pen APHLC tu la non ke wangji MSC election bang ke celang le pu nili tu apan pu non pulo la si nilita ahok alam ke aprang benta la jirpo ka chipi ke la MLA election phanana aprang benta la so jirpo ka chipi ke do verji pu tungi puta kali la si non nili ki pu kangtung ke lalo non MSC election ning cikloner cap baksi dolo la so MSC election na long bangke ni tu APHLC debt si claim po la pen pini pen ke APHLC debt si nili tu la rat debt ke Georgia phan long le ke Georgia phan ke do ana kamta APHLC atum debt si nili tu claim po anut ka prek national party atum pen ke nili tu celang le debt po National Party pulote doolo Congress lo BJP lo CPIML lo CPI lo ba ason ka prekta dui lang mene halai huya party pen antani tum chelang le det po APHLC tum det si claim po usi pini neli kapangda la hello ala pulo election kopia potong nili tum hana perem lo ne mata tum lo ne labang pudam de si la rat atum APHLC aphan aning ke dokra nang ke rab dun ra vote ta nang pidun atum an hala vote pidet amat bang phalang hudak ta dolo hedi hala tum phan an sita la nang pi an atum phan ke nili tum APHLC pen nili tum nang litum pan ning aklong pen churul la pen la pu an so sesi nilitum pan nang rabdun tu bom jilang pusi nang litum pan ning thel